Selam i pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Danas opet pravim jedno fino i ukusno jelo koje se priprema od starog hljeba. I na jedan kvalitetan način iskoristimo stari hljeb. U pitanju je tursko jelo koje se zove Iskender kebab. Meni jedno od omiljenih, posebno za one koji vole bijeli luk. A ovdje u ovom jelu se baš fino osjeti. Pa eto, ako vas zanima, ostanite i pratite. Tu imam jedan komad junećeg mesa, nekih 350 grama. Pa ću da ga isječem na tanke kriškice. I uvijek pratim kako mišićna vlakna stoje, znači preko mišićnih vlakana siječem, nikako niz mišićna vlakna. Jer time samo postižemo da nam meso ostane žilavo, a ako siječemo preko vlakana, onda meso bude fino, sočno i onako lijepo se ispeče. I eto, tu su ti neki trikovi mesarski koji vremenom naučimo i mi obični ljudi. Sada kad se meso isjekla, evo vidite, na baš tanke trakice, sad pravim marinadu. Uzela sam jednu glavicu luka, naribaću ili možete samo samljeti, što sitnije. Sipam malo mlijeka, jedno 5-6 kašika, toliko isto maslinovog ulja, a može i obično biljno ulje. Stavim tu malo bibera, timijana, odnosno majčine dušice. I ova marinada će baš fin ukus da da ovu mesu. Stavit ću također i mljevene crvene paprike i malo soli. Ovo je super da se napravi prije na dan. Naprimjer, ako planirate sutra spremati ovo jelo, najbolje je da danas meso pripremite, ostavite u frižider, da odstoji, da sve fino poprimi, sve mirise i luka i začina. Tako bude najbolje. A ja nekad kad nemam vremena, ja tu odmah mariniram, dok sve ostalo pripremim, eto, onda pržim, tako da može odstoji pola sata. I sad pripremam hljeb, tu imam ovu tursku lepinu, ona mi je nekako za ovog jela najbolja i većinom vidim svi prave od nje. I sječem je ovako na neke, eto, malo veće zalogaje. Zatim sam uzela 4 fafarone i isjeću ih na kružiće, a vi ako nemate fafarone može i obična žuta ili zelena paprika. Također uzmem 2 paradajza i njih ću isjeći na kockice. I sada u čerpicu sipam malo ulja i pržim paprike kratko, eto, tako na vrelom ulju. Tu stavim malo paradajz koncentrata, može i paprika marka, onaj paprika koncentrat, i dodajem paradajz. I sve to sada kratko prodinstam, malo posolim i sipam možda jednu malu šoljicu vode. Poklopim jedno 10 minuta da se ovako krčka, evo vidite kako treba da bude, da se to upeče. Znači kao neki sataraš, eto, hajde tako da ga nazovem. Sad prelazimo na dio sa mesom. Na vrelo ulje stavljam meso da se prži. Ništa neću poklopiti, poklopiti, nego samo ovako malo propržiti, to je nekih 10-15 minuta dok sva voda ne ispari. Sad ću ovo meso da otpusti tečnost, vodu i ostavite samo nek se prži dok onako voda ne ispari. Za to vrijeme pripremam jogurt sa bijelim lukom. U nekih možda 250 ml jogurta sam stavila 3 čehna bijelog luka. Ovo jelo i čini posebnim ovaj jogurt sa bijelim lukom. To takav ukus daje, to je nevjerojatno. Ako ne volite jogurt sa bijelim lukom, onda ja ne znam kako će ovo jelo ispasti bez toga. Onda bolje nemojte praviti. Evo vidite, meso se ispržilo. Sada prelazim na hljeb. Kao što vidite, ja sam stavila 1 kašiku masla i zagrijem i tu sipam hljeb. I kao što vidite, dodala sam još malo masla. Nekako mi je bilo malo. I ovo maslo, ako nemate masla možete buter, može i samo na ulju, ali meni sa maslom ili buterom poseban miris dobije. Možete samo zamisliti kako to fino miriše. I ovako se hljeb mora prepeći, tako reći, na ovom maslu da onako postane hrskav i malo da porumeni. I sada slažemo.
Prvo malo sipam jogurta, zatim meso, pa ću onda na meso staviti opet jogurt i onda onaj sataraš. A nekad kada nemam vremena da pripremam sataraš ili nemam paprika u frižideru, ja napravim onu zaprušku, znate, moju čuvenu, samo na buteru i sa crvenom mljevenom paprikom. I onda onako samo odozgo preko jogurta prelijem tu zaprušku. Tako da može i bez ovog sataraša. Tako isto sa tom zapruškom bude baš ukusno. I eto, to je to. Ja se nadam da vam se i ovaj video svidio i da će vam biti od koristi. Ja otkad planiram da vam ovo snimim jer je ovo nešto što ja baš volim da jedim i što sam sigurna da vrijedi, da se zaslužuje da se nađe na mom kanalu među mojim receptima. Mi se ako Bog da vidimo u narednom videu, a do tada mi ostanite dobro i zdravo.